Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. They then asked Lieutenant General S.D. Khumalo to accompany them to Brooklyn Police Station in Pretoria. U-Advocate Andrea Johnson uzikhabile izityholo ezithi icandelo eliphanda ngobuqhophololo i-IDEC lijolise kwintloko yecandelo lezobuntlola uNjengele Dumisani Khumalo ngenxa yendima yakhe njengomququzeleli weqela elijongene nokubulawa kwabezopolitiko. Vele kwehle nje abafowethu abayi-2 ukuqala. Unogada kwindawo yokuhlala iCenturion Residential and Golf Estate ePitoli uBethel Mzamocele lingqina lenkundla lokuqala ukukhwela emkhumbini linika ubungqina kwityala likaVusimuzi Cat Matlala lokuzama ukubulala usomashishini waseMpumalanga uJoseph Joe Ferrari Sibanyoni ngo-August ka-2022. Kwezemidlalo iyaqala isizini entsha yeBetway Premiership ka-2026-2027 ngomhla wokuqala kule nyanga ezayo kwaye iza kuba kokokuqala ngqa iMpumalanga iza kuba namaqela amabini kwiligi yompondo zihlanjiwe. Molweni Mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. U-Advocate Andrea Johnson uzikhabile izityholo ezithi icandelo eliphanda ngobuqhophololo i-IDEC lijolise kwintloko yecandelo lezobuntlola uNjengele Dumisani Khumalo ngenxa yendima yakhe njengomququzeleli weqela elijongene nokubulawa kwabezopolitiko enika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga uJohnson ugxininise ngelithi ukubanjwa kukaNjengele Khumalo kwakusekelwe kwizityholo ezinobuzaza ajamelene nazo. Ikomishoni iqale ngokunikwa ingxelo ngenkqubo yonyango Advocate Johnson adlule kuyo kule veki ephelileyo ngethuba bekulindleke avele phambi kwekomishoni. Advocate Johnson has provided us this morning with a fuller medical certificate following her treatment last week when she was due to appear. So if I could just hand up copies to the commissioners for the record. We do not intend to take any issue with what's contained in the certificate. U-Advocate Johnson uqhube wafunda uxwebhu lwakhe olufungelweyo ecacisa ngokubanjwa kwamagosa aphezulu kumacandelo onyanzeliso omthetho kuquka ukubanjwa kwentloko yecandelo lezobuntlola uNjengele Dumisani Khumalo nezinye izinxibamxhaka ngoJuni walonyaka nolwachazwa njengolwabaxwayo ngethuba babegxidika kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo International. Babekwa ityholo zorhwaphilizo ubuqhophololo nokuqeshana ngokwazana phakathi kwezinye. U-Advocate Johnson ulipepetile ibango elithi kwapaxwa ngokuhlazisayo ukubanjwa kukaNjengele Khumalo nabanye esidlangalaleni noseyisuka kunika ubungqina kule komishoni. Upon finding him at Otia, the two investigators explained who they were, why they were there, why he was sought, and what his rights were. They then asked Lieutenant General S.D. Khumalo to accompany them to Brooklyn Police Station in Pretoria. He cooperated and was taken there. There was nothing dramatic about it. Uqhube wangena kwizityholo zokuqeshana ngokwazana kwizikhundla eziphezulu kwicandelo lezobuntlola. The manipulation of recruitment processes and appointment of persons without suitable qualifications into senior strategic posts in the criminal intelligence unit. 25(2), the bypassing of vetting processes, which, among others, manifested itself in the failure to apply for and get top secret clearances where required. U-Advocate Johnson uyaqhuba nobungqina bakhe phambi kwekomishoni. Obebhala kwindaba ze-SABC, Dingundi Mphiwe Gift Nongqotho.
Unogada kwindawo yokuhlala iCenturion Residential and Golf Estate ePitoli uBethel Mzamocele lingqina lenkundla lokuqala ukukhwela emkhumbini linika ubungqina kwityala lokuzama ukubulala usomashishini waseMpumalanga uJoseph Joe Ferrari Sibanyoni ngo-August 2022 likaVusimuzi Cat Matlala. Elingqina lichazela kubonayo ngobo busuku belo lingelaphanzayo. uNkulunkulu ngisiza. Ngunogada kwindawo yengingi iCenturion Residential and Golf Estate ePitoli uBethel Mzamocele lingqina lokuqala ukunika ubungqina kwinkundla ephakamile yaseGauteng ngalentsasa ebalisa ngawazibonela ngawakhe ngobo busuku besiganeko. Uthe malunga nentsimbi ye-11 ebusuku yena nomnye ugxa wakhe ongunogada baqaphela imoto kaSibanyoni eluhlobo lweFerrari eqaphelekayo ingena kule ndawo kwaze emva kwayo kwalandela ezinye imoto ezimbini, enye iluhlobo lweVolkswagen enye iBMW. Uthe kwaphuma amadoda amabini exhobe efohlele ngombayimbayi be-AK-47 baze bavulela ngerhuluwa. Imoto yeVolkswagen yachatshazelwa zimbumbulu. Ivele izongena la emacar park lawe la kungene khona le Golf R nale Ferrari. Then it came and parked where at the car park where there was a Ferrari and a Golf 7. Vele kwehle nje abafowethu abayi2 ukuqala. And then 2 male people alighted from that motor vehicle. Bavele behle badonsa ama AK-47. When they alighted, they drew out their AK-47s. Firstly kushuthi babona ukuthi kahle ngathi ngibabonile. Ibullet lokuqala lingimiss. Then they saw that I've spotted them or saw them. And then I was missed by the first bullet. Mazibuko athi cele asibaleke. Then Mazibuko said to me, "Kale, let's run away." Hey. Isiganeko sodubulo sesinye samalingo okubulala senkundleni. Umadlalo utyholwa ngokuba ngungqondongqondo nowaxhasa ngezimali amalinga amathathu okucima igama. Zityholo ezo azikhanyela lale ngomhlana ityala lisaqhuba. Inhloko yekomishoni ezimeleyo yonyulo umnumzana Saima Mabolo uthi umgaqo omtsha ophakanyisiweyo malunga neenkcukacha ezinganyanisekanga ujoliswe ekuqinisekiseni ukuthembeka kweenkcukacha ezipapashwayo ngexesha lonyulo nokuqinisekisa ukuba kuza kubanjwa unyulo olukhululekileyo nolungenamakhwiniba. Lo mgaqo yinxalenye yenzame zokuthintela iinkcukacha ezingamampunge nezilahlekisayo phambi kokuba kubanjwe unyulo lomasipala lwalonyaka. I-IEC phakamise imigaqo enokhokhelele ekubeni amaqela ezopolitiko kunye nabagqatswa abahlawuliswe ngokuhambisa iindaba ezinganyanisekanga, ukusebenzisa imiboniso enganyanisekanga ekusetyenziswe kuyo ubuxhakaxhaka be-AI nokupapasha iinkcukacha ezilahlekisayo ezoyamene nonyulo xa ziqhuba amaphulo okugaya inkxaso. It says if there's an instance of disinformation, the party must take proactive measures to remove it, to talk about it publicly, and if there's any person who is responsible for such malfeasance, to take action, disciplinary action against such persons. Furthermore, if they perceive any instances of disinformation on other socials, they must report them in terms of our disinformation reporting portal. So, but one should not look at this in isolation. This is part of a multiplicity of measures, including the portal Real 411, which we host in partnership with MMA, Moxie Africa, as it is now called. We have to look at it in conjunction with the agreement that we are about to sign with the social media companies themselves, Meta and so on, Google and so on. Le komishoni izimeleyo yezonyulo ithi ezi zinzame zokuqinisa ukuthembeka kwenkqubo yonyulo nokukhusela abavoti kwiinkcukacha ezinganyanisekanga ngexesha lonyulo. Sibulisa
Sisekwakhona sidlulise nakwabo basandu kungena xa sihlabela mgama. Isebe lezothutho kuMntla-Ntshona likhuphe isilumkiso esiqatha kubaqhubi bezithuthi zabafundi abangaphezulu kwe-500 abangazange bathathe inxaxheba kwinkqubo yokuhlolwa kwezithuthi zabo kwiveki ephelileyo. Le nkqubo ibiyimpumelelo kwiziphumo zekomishoni yamalungelo oluntu efumanise ukuba ezinye iibhasi ezithutha abafundi azikho mgangathweni wokuhamba ezindleleni. Eli phondo lineebhasi ezingaphezu kwe-900 ezithutha abafundi, kodwa zilinganiselwa kwi-400 kuphela ezithe zasabela kule nkqubo yokuhlolwa okwesibini enyakeni. NgoJanuwari, ikomishoni yamalungelo oluntu yakhupha ingxelo ebonisa ukuba ezinye zezithuthi azikho semgangathweni wokuhamba ezindleleni, nto leyo ebeka ubomi babafundi emngciphekweni. Ezinye zezinto ezithe zabalasela kule ngxelo kukuthwala kwabafundi abangaphezu komthamo, iifestile ezaphukileyo, nokusetyenziswa kwezithuthi ezingenazo iimpepha-mvume ezisemthethweni. This is part of the service level agreement and ensuring that the buses that provide service to our people are roadworthy and we deliver services that is seamless as I indicated prior. Isebe lithi liza kuthatha amanyathelo aqatha kubaqhubi abangathobeli imithetho. The time of explaining is over. We will then take the necessary interventions, and whatever the contract allows us to do, we will fully do. Omnye wabanini beebhasi uLerato Mahlakoleng othe waphumelela koluhlolo kwiibhasi zakhe ezimbini uthi ukulibaziseka kweentlawulo kuko kuthintela abanye abaqhubi ekulungiseni iibhasi zabo. People would work 70 kilometers out of town, and due to non-payment, they don't have the money to now pay for diesel for them to come through and back again to where they are. So that's why you have a number of people that were not there at the testing from the beginning until last week Friday. Isebe lithi amagosa ezendlela aza kuthi bhazalala kwiphondo liphela ejonga kwaye ethathela amanyathelo abo baqhubi bangathobeliyo imithetho. Abasebenzi bemigodi iDe Beers Venetia eLimpopo bathi bothukile sisigqibo sale nkampani sokumisa inkqubo yemveliso yalo mgodi de kuqenqgeleke iminyaka emibini. Oku kubeke emngciphekweni imisebenzi engange-1,200 kulo mgodi weDaimani. Owona mgodi umkhulu ovelisa iDaimani eMzantsi Afrika, umgodi Venetia ubalula umyinge ka-40% womthamo worhwebo oluphumayo lweDaimani kweli, yaye unabasebenzi abangama-3,500 abasisigxina kanye nabaqeshwa bezivumelwano zexesha elifutshane. Kambeke kwingxelo iDe Beers ikhankanye ukwehla okumandla kwixabiso leDaimani engacolwanga nokuzezinye zezizathu ezingundoqo ezikhokelele ekunqamlweni kwenkqubo yemveliso. Ukukhetha kwabantu iDaimani ezenziwe ngabantu ezinamaxabiso aphantsi kubangele amaxabiso amatye oqobo ehleka nobom. Abasebenzi bazityanda igila ngemontlalo yabo eza kuqhokreka ngalamathuba engqesho avele ashokoxeka kisaquphe. It really affected me a lot, especially because this is the work, or I would say the job, we're relying on for our families and our community members at large. I've worked here for 14 years and the thought of losing my job is frightening. I don't have anywhere to go. Abasebenzi bemanyano inumbati baza kuthi qolo nokuthethathethana neDe Beers kwimigudu yokuzamana nokuhlangula imisebenzi. We fight for the jobs of the employees. That is our first priority as the union. However, the news came as a shock
to be notified about the retrenchments. Kananjalo iqenqelekile iminyaka umgodi Venetia unamathuba engqesho kubantu abakumgama ongangeekhilomitha ezingama-300 kusukela eNiani ukuya eOld Days. Uqoqosho lwaseMusina lunomzila wokufunqulwa ngumgodi Venetia. Kunjalo nje osomashishini baseMusina bakwathi baza kugagana nokuphulukana nabasebenzi kumashishini futhi noluntu ngokubanzi luthe nkamalala. If those people leave, I'm actually going to be having like a fewer clients. I think it's a big crisis which have come to us people in Messina. So I'm still worried about that issue. Ukanti ke umgodi Venetia uthe useza kuphefumla kulomba. Abantu abangangekhulu elinama-46 baswelekile ngenxa yesifo sengcongconi kwintshona ye-Democratic Republic of Congo ukusukela ekuqaleni kwalo nyaka. Le nyewe iza nanjengoko eli lizwe lijijisana nokuqhambuka kwe-Ebola ebulele 900 kumantla kwimpuma ye-DRC ususela ngoMeyi. Ukusukela kweyomqungu inyanga ukutsho ngoJanuary ngabantu abangaphaya kwama-300,000 abaye bosuleleka sisifo sengcongconi kwintshona yelizwe lase-Democratic Republic of Congo yaseKwilu kuphela. Umphathiswa wezempilo wephondo uthe uninzi lwabo lube neempawu zomkhuhlane, intlungu kumazantsi esisu nokukhupha ngasentla. Kunjalo nje abantu abangange-150 bade bohlukana inyama nomphefumlo. Kambe ke ukuqhambuka kwesifo sengcongconi kuye kwagutyungelwa kukuqhambuka kwe-Ebola ethe yanwenwa ngokukhawuleza kumantla wempuma yase-DRC oko yabhengezwa phakathi kwenyanga kaCanzibe ukutsho ngoMeyi. Lo gama inani lokwenyuka kwingxelo ze-Ebola likhokelele ukuba urhulumente waseCanada akunqamle ukwethutyana ukungena kwabemi bangaphandle abakhe becakatha umcondo e-DRC kwiintsuku ezingama-21 ezidlulileyo. Amagosa aseCanada athi elinyathelo lijolise ekuthinteleni ukunwena okuqatselayo kwe-Ebola. Kunjalo oko kuza emva kwemiqaliselo yokuhamba evakaliswe yiMelika kubemi baseMelika abasuka eDRC ebalula ukuba kumele bachithe iintsuku ezingama-21 kwelinye ilizwe phambi kokuba babuyele emakwabo eMelika. Kananjalo umbutho wezempilo jikelele iWorld Health Organization ugxininise imeko yongxamiseko kwezempilo kwihlabathi ngenxa yoqhambuko lwe-Ebola eDRC ngomhla we-17 kwekaCanzibe ukwalumkisa amazwe akufutshane ukuba aqinise iinkqubo zokubeka esweni nokulungela. Ukanti ke umbutho iWHO sathe gqolo nokuba phantsi phezulu nababandakanyekayo ukuza neentshukumo zokukhawulelana nokuqatsela kwamanani osuleleko lwe-Ebola eDemocratic Republic of Congo. Emva kweminyaka bejongene nengxaki yokunqongophala kwamanzi acocekileyo, uluntu lwelali yasembutho kutsolo ekugqibeleni luza kufumana amanzi okusela acocekileyo kumthombo owombiwe phantsi komhlaba. Lo mthombo uyinxalenye yemibhiyozo yenyanga kaMandela kwaye ube yimpumelelo ngenxa yentsebenziswano phakathi kombutho wesisa kunye norhulumente. Ukukhangela amanzi ngaphansi komhlaba kwiindawo esezilalini ayingomsebenzi ulula. Abahlali balapha kudala besokolela amanzi besehla besonyuka bekhangela indawo nokufumana kuyo amanzi. Urhulumente uthi wonke uba nelungelo lokufumana amanzi acocekileyo ngokomgaqo-siseko welizwe loMzantsi Afrika. Lo msebenzi ke wenziwe yiMxolisi Hoboyi Foundation ngumsebenzi lona akasana ohamba kwithende lelifa utata uMandela asishiyele lona. Bekungake abantu balapha bangaqinisekisa okokuba lo msebenzi uyakhuselwa. Abahlali basembutho bathi kufezekiswe iphupho lemihla ngemihla. Besiwasokola amanzi lelali. Amanzi ngoku siza wakha asoze siphelelwe mazithina kulelani. Kudala lo mntwana esenzele into ezinhle apha kulembutho. Zekwande aphathatha khona umxolisi uThixo amkhusele lo mntana. Zinto into asinika zona kakhulu. Amanzi akho nto sinoyenza ngaphandle kwamanzi. Imxolisi Hoboyi Foundation ithi kholwa kuba wonke umuntu unelungelo lokufikelela emanzini acocekileyo
nokuba uhlala phi na. Intetho yesintu ithi ithatha ixathu ilali ukukhulisa lelo mntana. Ngokwemfundiso zabo ke umbulelo ongazenzisiyo endiwuzisa kuwo. Ndiyiqonda kwamsulwa into yoba ngaba amanzi yeyona nto ibalulekileyo ebantwini. Urhulumente uqhwabela izandla lombutho wesisa ngokunikela ngamanzi kwiimpula zikaLujaca. Ikhuthaza nabanye oosomashishini ukwenzela into yokuba bakwazi ukuza bazotyala imali zabo. Lo mbutho wesisa ucele oosomashishini baseMpuma Koloni abakwamanye amaphondo ukuba bebuye bezekhaya bazoguqula impilo yabantu basezilalini. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kuTsolo. Kwezemidlalo iyaqala isizini entsha yeBetway Premiership ka-2026-2027 ngomhla wokuqala kule nyanga izayo. Izawuba kokokuqala ngqa iMpumalanga iza kuba namaqela amabini kwiligi yompondo zihlanjiwe. Urhulumente waseMpumalanga uthembise ngokusebenzisana neTX Galaxy nabatshakazi Kruger United kuquka nokuqinisekisa amabala asemgangathweni. Sibulele ke mawethu kokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.